English Khmer Conversation, Book B, Chapter 7, On the Job. Lesson 1, Am I assembling this computer correctly? And ភាសាខ្មែរនិងស្ដាប់លោកគ្រូហើយនិយាយតាមលោកគ្រូជាភាសាអង់គ្លេស Excuse me, Mr. Johnson. Yes. Am I assembling this computer correctly? នៅពេលយើងសួរសូរសំឡេងរបស់យើងឡើងបន្តិចសូមអានភាសាអង់គ្លេសនៅប្រអប់ពុកខ្មៅនៅខាងស្ដាំដែរ Present continuous tense. They are assembling a table. Past tense. They assembled a table. Future tense. Will you assemble a table? Assembling it correctly. Assembling it wrong. Okay, និយាយតាមលោកគ្រូម្ដងទៀតសេចក្តីស្នេហ៍គ្នាម្ដងទៀត Excuse me, Mr. Johnson. Yes. Am I assembling this computer correctly? No, not exactly. You're supposed to attach the black wire to the switch on the back. Oh, I see. Thank you. We call this a light switch. A light switch. Look at the words on the right. They are assembling a light switch. Number 1, attach the black wire to the switch. Number 2, attach the red wire to the switch. Number 3, attach the white wire to the switch. Number 4, attach the copper wire to the switch. Okay, សូមមើលវីដេអូនេះស្ដាប់លោកគ្រូហើយនិយាយដូចគ្នាលោកគ្រូនៅលោកគ្រូផ្អាកឈប់និយាយមួយផ្លែតនិយាយដូចគ្នាពេលលោកគ្រូចេញសូរសំឡេងពាក្យមួយខ្លាំងជាងពាក្យមួយផ្សេងទៀតដូចគ្នាលោកគ្រូដល់ពេលលោកគ្រូសូរសំឡេងឡើងនិងធ្លាក់ដូចគ្នានឹងលោកគ្រូស្ដាប់ច្រើនដងនិយាយច្រើនដងរហូតដល់ចេះស្ទាត់ដូចគ្នានឹងលោកគ្រូ